Let's talk about election violence. You understand? And protest violence. Protest, sorry. Why am I saying I don't know wetin you and election. You wan go for government? Let's talk about, no, election violence come because na wetin we dey used to for violence. Yeah. Protest, na recently. Now we know say protest violence dey. So protest violence, eh? Let's talk about that. And recently we saw Muslims and Christians, because very soon now they go want dey divide am, dey divide am enter religion and regional That is where they divide the countries now. Now I was so happy seeing few videos. You see Muslim praying, you see Christian safeguarding them. You understand? I pray make that video go far nationwide, so that people go get the picture that you and I, we are not, because the easiest way to turn Nigeria against each other na religion and tribe. Ma tell you something. When I see that picture too, I was very, very happy. They say before, I be, they say na football dey make people come together. But hunger don Hunger now. E don unify us. Hunger, you hear wetin I talk? Hunger. E don make us know say, man, that Hausa guy, that man. Because you no go tell them say I be Muslim or I be Christian, dem go sell garri to you less. Abi? Imagine. Na the same price. Imagine say that yesterday protest, say na based on religion. You know how many people for go down? Because they see me Christian, see you Muslim, but we dey run together. Now we dey fight the same goal. But if we say we dey fight different goal, e for dey more bloody. And I still think another thing apart from that. I still thank God for another thing. But people may say maybe they don't think so. Why the thing even come still go is more is smoother again? Based on say the two powerful people are Muslim, Muslim. Because I still think about it, if you say maybe Tinubu na Christian, some northerners still dey divide am one way or the other. Dem for don use am. Yes, na Muslim, Muslim. So I no fit even think I go where. Dem for don say na like this. Muslim, Muslim. Because if you say Tinubu na Christian, some northerner, if other Muslim even understand. So a man go preach. Some northerner go say, na because say na Christian, that's why they suffer us. You know say You go say the vice president may be Christian, na they dey plan against the president. That is so you see about now, say God, eh? God really, really so now, like fashionize the whole thing. The thing be say they no know, they no get anybody to put the blame. Blame on now, now. Because maybe dem put am say even the election, even the election time, eh? Even the election time, man no talk am, we see wetin dem do based on the support of who dey there now. We see am, na video wey everybody dey see. So to me, na dem wey put the man there. You get my point? So who dem wan hold? Nobody. Themselves. Na make this thing go dey, e go dey like this, because right now, if to say one na Christian, one na Muslim, for no use that religious something. And if you check, who so, I don't want to talk about, laugh about the matter. If you check who suffer most of the casualties, na from that place. Bro. But then again, make we no even go deeper into that. No, because e be like say na normal thing. E be like say I dey talk say na super pastors. No, this is all Nigeria. Then they just realize say Nigeria lose over 500 billion naira daily as a result of nationwide strike. So they were deliberating on it. So my thought was, okay, 500 billion naira. Okay, you go tell man wey say e dey hungry. Say, as you dey protest so, dem don lose 500. Your country dey lose 500 billion. So where the 500 billion? No, na him I wan come. You know say the day me I no protest. Where the money? Where the money? Okay, now, 500 billion or million, billion naira per day. President Tinubu don dey there for 360 something or maybe 370 something day, a year plus now. Calculate that money wey dem come divide am give Nigeria. You know how much I go get? But I don't know whether na for the government or from every individual, because businesses as well. You know say, maybe e dey calculated as well. You know say statistics wey this government people dey read, I no go understand, because you watch that video yesterday wey I dey play, wey one person, one government aide, presidential aide, come dey say they are enjoying food, he say everywhere. E dey read the figure for book. E dey read the figure. Na the woman come tell her say, abi you sef, you dey buy bread, abi you The woman ask her say, do you have a wife? Do you have wife? Do you have children? Do you pay for their school fees? Do you buy them food? And the guy dey say yes. Foreign reserve, 37 billion. Minimum wage, 70,000. Ways and means of debt, 16 trillion. Forex blockage cleared. Oil production, 1.6 billion. Debt to revenue, 6%. Who understood all those kind of things? These are their figures. Na dem dey manufacture figures. So tey a senator of this Federal Republic on Channels TV, when Seun dey interview am, come ask am question. He come read statistics wey the government produce through their Ministry of Statistics, say the inflation rate is 41% from 23% wey he come meet am, the president come meet am, come go 41%. He come read am give the politician, the senator. Senator talk say he no believe on the figure. That is, government no believe on the government figure. Figure. So if government no believe on government figure, na me go come believe. No, I just believe say government no know, government no know meaning of show working. When they say show your working, they think na to write am. To show the way you solve the maths. But one thing, you know, Tinubu first earn one name that time, Talknado. Talknado. You want? I dey ask whether I wan lose the title of Talknado. No. See, no, you know where I for know say you wan lose the title of Talknado. You know where I for know say this Tinubu government, eh? Where I for know say his own agenda never align with Nigeria agenda. Because when the traditional rulers come meet am for Aso Villa, you know wetin he tell them? He said his money made him the president. No, no, I think he said that based on say, you know, we get this idea, this normal idea, say person must get cabals, people may put am there with their money. Yes. So he just trying to tell Nigeria them say na him money. Na my money carry me come there. Now, so nobody carry me come there. That's why, no, that's why he also talk say, I don't have anybody. No, no be say, no be say na painting. He also talk am. No, he also talk am. No, he also talk am. He say, I don't have anybody to settle. Yes. He talk am. That is, he is to settle his account first. He no talk about Aka brother. No, no, that's why they say, no, the way you read am, no, somebody spend, no, somebody spend the money. Na the way you Okay, okay, Adams Link. Make Adams Link. You misinterpret am. You dey paint am. Adams Link. No, no. You dey paint am. Honestly, honestly, my mind, I no get am. No. Na the way you misinterpret am. No, no. Na you paint am. Na you misinterpret. Me, na you paint it up. Me, I interpret am the way I know. Okay. Just like the way make Buhari talk say, I am for everybody, I'm not for nobody. Okay. Okay. You will honestly interpret it that I'm for everybody. Okay, Adams Link. Adams Link. Okay, I wan ask you a question. If me and local man come meet you, ah, this your camera, e fine o. Ah, we like am o. Ah, na your sister buy am or na your brother buy am for you? Ah, no, na my money I take buy am. Abi? Okay, this guy go talk say, ah, I for like make I take am go my house, go use do video. You understand? I for like make I take am go my house, go do video. Eh? If I take am say, I for like make I take am. If I say make I go take am do video, Adams Link go say, no, na my money I spend. You need to pay me some money for you to be able to take it, because it's all about your money you spend. Your business. Your business. They didn't dash it to you. You spent money. Somebody dey tell you now. Tinubu say na my money no talk say power. Na him money, na based on say he go settle himself. He wasted some money. Na the way you understand am. Na the way you too understand that. So you know what I feel it means is that I don't have anybody to settle. Let's just like the way Nigeria go feel say I dey under somebody's rule. No, I don't have anybody. No. If I should settle anybody, na myself. No, but that doesn't mean he's going to settle himself. So that is what you are saying now. Na myself. If I wan settle, I must settle my pocket. Let's move forward. Let's talk about wetin this guy talk. Make I play am. To all Nigerians, all the pastors and Alfa that are there, you can convince people to collect their tithes, but you cannot convince your member to come out to come and protest. So all the pastors, all the Alfa, all the imam, babalawos, please tell your people, come out. It's a peaceful. I wish the winner pastor, the redeemed pastor, all of them, they are outside now. Their members will be outside. So please come outside and protest. We go again tomorrow. Be tomorrow we will be here. So thank you. Thank you so much. So thank you. Thank you so much. Is he right? It's right. Okay. Because we are one Nigeria, and as a leader, based on pastor or imam or final we put it, even though na babalawo, as a leader for your organization, we pay support to the church. We no fit keep on to dey pray for miracle wey God change our life, wey God change our life, when our government no ready to change our life. Okay, okay. I understand. It's right. One thing you need to understand is this statement is directed to some. He calls some name now. Because I know he call some name. Adeboye don come out tell us say Tinubu na God ordain am. He protested against Goodluck Jonathan, but the man no dey talk again. So that is why if you dey call pastors, na Adeboye you go first mention, you go mention the other one wey don run go UK. E get one wey relocate to UK, you go mention them. You understand? I remember that time wey during Buhari, this Paul Enenche dey talk. You know say dem warn am. Dem warn am. Dem send letter say whether dem go bomb the church or something. Then, you know, there was a security tension where dem come get to beef up security. We know a lot of pastors that has been speaking since 2015. Paul Enenche stood and voted and fought for violence election. I see am. Picture dey make do like this. He stand for Okay, now, the question now, now you no go drag all those questions. The question now be say why dem mute? Why dem no talk now? Okay, abeg, me I jump into that one. You see, I no go talk say because they are pastors, and because I get personal vendetta towards pastor, and I go make me criticize them. I will never criticize Adeboye for this matter. For all of them, make them mute. You know why? I always want human being to be conscious of themselves. If you need somebody to tell you you are hungry for you to come outside to protest, that person is not a patriotic Nigerian. That person deserves to be a slave all his life. The generation will keep being a slave. You understand? And Pastor Adeboye, all those people, they are just one figure, one person. I thank God we are all at work over here. You go to church, you listen to the word of God, you come back home. Your pastor no go influence what happen in your house. He can only influence you when it comes to the word of God. And e get as he go preach am. You go talk say this guy is dey, he head no correct o, make dey preach this kind of thing to me. So human beings will not blame some certain men of God. Make dem dey try to make money and make fame and make their life comfortable, and you that don make your life comfortable, you dey wait make that man of God tell you, "Oya, move, move." I'm not blaming them. But no, see, one thing wey I go blame, wey I go blame people, wey I dey blame people put be say, wey I dey blame some pastors put is that their stand against, that is, against bad governance. Dem dey talk against this one, e don scatter the country, this, this, this. All of a sudden, the boss, another man dey come. You say, you hold the man hand, you say, "All of us, my church, ah, this man, God don show me for dream, say make we vote for this person." You understand? Dem come vote for this person. Now hunger dey the land. You are supposed to lead us to go and meet this person. Say, "Ah, ah, na me be tell these people wey dem vote for you. How far? You know, dem dey hungry, dem dey draw me." That is what they need. It's your responsibility. If to say you no talk, say vote this person, everybody know say you no talk. It's your responsibility. So that is why they are always dragging them. So now is for us to be holding people accountable to wetin their actions and their words. So to end this video, let's talk about Very Dark Man. Make we go there, make dem check am. According to, if Asari Dokubo see Very Dark Man video now, he will tell am say that 30 years old boy, dem tear gas him, dem tear gas am. Well, he came out to protest and he did the whole civil rights, you understand? No, yesterday or today? Today. Okay. He come outside, at least people saw him. Nobody will hold him accountable and say, "Where you dey?" Make people dey talk and everything. And honestly, they still get some other people as well. Make dem protest. No video camera, nothing, nothing. They come there not to video. I even watch one video sef. I don't know that na this time or during the EndSARS time. Make dem dey waka like this. Channels TV dey come their face. Say, Comot for here, comot for here. No be the kind of video be this. No, that one na content. Na you wan comment. No be content, na Channels TV. No be comedy. Channels TV. Channels TV. Yes. Still like this, Eddie. Still comot for here, comot for here. This one no be the type of video. You understand? People there that say they no carry one single phone. They no, in fact, their intention was like, I dey go there go protest. They drop phone, drop everything, communication. They enter road. So likewise, in both sides, I want to commend them. Whether you carry camera, camera is also good to show people what is happening. What is happening. So if you go there, no carry camera, na the same thing. Because without camera, all this one wey dey see, all those one we no go see am. So Very Dark Man, he do him own, dem tear gas am. So it's even good sef, at least nobody go talk say you no go through the violence part. And he too feel the pain. He feel the pain. Yeah. They go show video say person wey dem tear gas like this, eye swell up. Now you say just go there, run comot. No, na you understand. Yeah. For your eye to swell up, na be say you dey forefront. You dey forefront. Na be say you near the police. To tell you the truth, man, for him to even go, he take risk. He take risk because na him na target. For him to go. They target am na. He say he dodge. No be everybody dey see the tear gas. If you say they target am. If you say I dey Very Dark Man shoe, I go dey back. I go go. I go dey back. No, when I say I for no go, maybe na few people go see me. I for no dey with crowd. I fit come outside o, dey inside maybe one car, but let people know say I dey. But e dey risky to tell you the truth. It's a target. That's why yesterday I be ask, Very Dark Man, I no see any video wey Very Dark Man dey o. But I no reason am because I know say, man, this guy wey don dey make noise all this while. Target. And na the protest, na him first start am o, on Sunday. Him dey on top of motor. You understand? Definitely. So on the very day, say this man. Don't be surprised. Once you see am. And again, you know say tear gas fit penetrate man. That man make tear gas penetrate the eye. The eye now. That boss. Thank God, he get luck o. To say e no enter inside him eye. I'm telling you. So the day I experience tear gas, oh God. The day when e enter my face, e go be like say pepper. Dem just rub am, somebody just rub am like this for your face. Okay, guys, that's why all those Americans, they dey use pepper spray. You understand? Pepper spray still wicked. Wicked. I pray, government, I pray, buy pepper spray for police. He say they use gun. You understand? No, pepper spray no fit work for tear gas level. Pepper spray na close. No, I mean pepper spray in a way that pepper spray will work o. No, na hot water dem dey use. If that hot water carry pepper, that hot water. You see, if that hot water carry pepper, You wan finish person. If that hot water, no, it's better than gun. It's better than gun. They go kill us na. It's better than gun. So wetin I dey, it's better than gun. If that water target you well, wey say e touch you for chest, the way e go lift you. I know, but make dem use that instead of gun. No, that they use, all those foreign people dey use paper gun o. Na paper gun. Bullet. If dem shoot you like this, e be like where dem use koboko take wire you like this. To tell you the truth, Africa, like all those guys wey Africa no get time for paper bullet. Na original bullet. No, but if you say we dey our, na no. See, even though I say Nigerian police carry rubber bullet, I no go still believe say na rubber. No, but to tell you the truth, but to tell you the truth, if dem carry rubber bullet, dem go target your eye. I no go see. I no go see. Rubber bullet no go affect you, but e go affect you. But to tell you the truth, based on that yesterday protest, I expect all of them to carry rubber bullets. Because number one, these people are not coming to fight you guys. You get my point? So they are not coming out to buy anybody. Dem go bring budget. Rubber bullet, 5,000 naira. Good bullet, 4,000 naira. One person don chop you the rubber bullet. He go look you like this. Are you serious, yeah? So na just the thing be that. Because like all those people wey kpai yesterday now, you see na rubber bullet, dem go survive am. So, but as I dey hear toy, na police me I believe say na correct na police go see go say, "Superior, Lord, all those people do not run for rubber bullet. Give them strong bullet." So now, by the time they don fire one person, rubber bullet wey don fall, because anyhow wey you see for you go fall. But if you really look am, the, like wetin Rugged Man talk, the police wey dey carry this thing, na dem dem dey fight for. Is it that the police na zombie? Because Fela talk that thing say zombie, zombie, zombie. Na now I understand. Dem dey chop chicken. Police wey I see for Marabanya, you get police wey dey ask me of transport o. E dey chop you maybe for house. E get underground, underground, underground. But the day wey I see am, he say when I get small thing, go See, make I tell you now. See, me and you go go there. I know. All Nigeria police, make una feel say maybe una go sort them something. Let me, they are richer than you. In their houses wey dey that bush, they get underground filled with millions of thousands of nairas. Make for their forefather children. That's why if they reach road, they go wan brutalize you. Tell me what, okay, explain it why e dey happen. I don't know. Person wey don eat belle full, no be No, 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 no. Where I for surprise be say I go secretariat one day, I see police officer, e dress, e talking. Na my guy. He say he no never chop today, make I give am some money. He say he need transport sef. I give am lift. I come dey look am say, ah, but na una dey beat us na if we dey protest. You understand? Me no understand again. Are you beating us to start suffering like that? Dem get bank for house. I don tell, dem get bank for house. Okay, guys, thank you very much for watching and enjoy your weekend. Have a wonderful day. Stay blessed. Bye.